Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos nos amigo Eugène Kenseel, nos ex big leaguer cu ta haciendo, causando furor y aparentemente allá na Republica Dominicana, cu kende nos ta bay conversa awe den Time Out. Nos ta bay un Time Out cortico asina y nos bin bek, nos ta conversando cu Eugène Kenseel. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Eugène Kingsale. Eugène, binti binti tres, kos ta bai bon pa bo. Laat nos pone asina kinan, pasobra ku bo ta terminando kinan, hasta un promoshon bo a haya den e organisashon. Konta nos kon esaki bai. Sí, bon tardi Claret, bon tardi na bo televidentenan di Time Out. Sigur sigur un un aña fructífero, un aña cu a bay hopi bon na organisacion. Nos ta gana Serie Mundial tambe y ta tin hopi retonan cu mi ta kere nos ta ta parti di e championship, no. Mi ta kere aña aki mi ta tin dos hungadó cu ta ta bou di mi encargo, no solamente den e parti ofensivo, pero e parti defensivo tambe cu ta dos outfieldernan den e liga di DSL. Nan ta ta dos outfield cu ta ta All Star cu a bati tres cuarenta y tambe mi ta tin un un outfield tambe cu a bati tres tres binti cu nos a cambia cu ta den e cambio di Aroldis Chapman. Anto mi ta tin un otro outfield mexicano tambe cu a sali miho outfield na e mundial di Taiwan na U diesocho. Dus e aña aki ta ta un aña hopi hopi bon. Nos ta hopi hopi credito como team, como organisacion y mi no a mi no a mi no a verwacht tanto cos cosnan positivo, tanto cosnan bon asina a a a bin e aña aki, pero como esta una bes cu bo ta traha, una bes cu bo tin un focus y un meta, cosnan grandi ta ta aparece. Cua ta bo titulo nobo cu bo a haya? Awor ki nan eigenlijk e ta bai e ta bini avergur na ora nos kaba ku Instruction League. Mi ta DSL Develop Coach, kaminda ku mi ta bai ta mas tanto den e akademianan ku nos tin hugadónan mará. Mi ta mi tin ku bai na paisnan tambe ku nos tin hugadónan ku ta preparando pa bin kinanan, dus Venezuela, Colombia, Panama, Mexico. Si tin hugadónan na Kòrsou asina ke mi ta bai ta all around un tiki pa mi kuminsá prepará e gainan pa ora nan drenta ya kaba nan tin un head start. Dus e título ta Develop Coach. Kiko ta DSL? Splika mi un tiki. DSL ta Dominican Summer League. Ah, ok, ok. Hey, bai un puesto tremendo. Decision making constantemente bo ta den e puesto ei. No, sigur, sigur. Mi ta kere ta algo ku mi a hasi net despues temporada kaba. Nan a manda mi Venezuela. Ora ku mi ta ta e úniko guy den área ku por a dominá e materia i tambe ku por a biaha na na e momento ei. I mi ta kere e trabou ku mi a hasi tambe nan a. Nan a sa di recompensá mi di traha un departamento of un título nobo cu mi por a ya mi por a haal, no. Dus awor akinan mi ta oficial DSL Develop Coach, anto awor akinan e challenge ta mas grandi y nos ta nos ta nos ta excited, nos ta excited pa nos bay pa e challenge nobo y traha duro pa nos duna e duna e hungadornan un oportunidad mas grandi pa nan ta miho prepara pa ora nan drenta. Nada no ta nada no ta mucho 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 peso riba nan dus esey. Wow wow tende ma lo bida riba esaki mester a cuminsa cu esaki Angel pabien cu Renchi cu bo gana y conta nos con e experiencia y tabata ora bo a wak e weganan. No, experiencia ta unico, no? Mi ta kere ta algo cu ya Texas ta bin ta busca hopi aña caba. Nunca nan no a gana un Serie Mundial. E aña aki ta ta un aña cu nan a prepara e team eigenlijk pa nan por yega playoff, pa nan por gana un Serie Mundial y esey ta locual cu pasa. Mi ta kere nos GM Chris Young a busca e e partinan cu ta ta importante cu por a logra ser e team y tambe competi na e nivel di mas alto y por a logra gana e titulo, no. Mi ta kere ta algo un concepto di di teamwork, nan bo por a wak tambe ta tin dos momentonan cu dos asset grandi di nos a lesiona, pero e team a sa di uni cu otro y hunga bala manera mester ta y gana e weganan cu mester a gana pa nan por a pa nan por a bin cu e titulo cas. Dus sumamente contento sigur sigur, un trabou amplio di di tur e departamentonan cuminsando na San Domingo te cu na Arlington. Dus ora cu nan ta pa sigui sigui prepara pa otro aña tambe nos por bai back World Series y gana no. Tende, cua ta e punto fuerte cu bo nota den e organisacion di Texas ay na Republica Dominicana? Paso nan ta haciendo un bon trabao aparentemente. Bon, e punto, tin tin varios punto, pero e punto mas importante mi ta kere ta e preparacion di e gainan, no solamente fisicamente pero mentalmente no. Prepara e gainan aki mas miho cu ta posibel pa ora nan bai Merca nan ta mas miho prepara posibel. Dus cu un un focus un focus diferente caminda cu nos ta prepara nan pa si cu nan bai Merca Nan ta mas mihó prepará i tambe prepará nan pa e bintinuebe otro teamnan tambe ku ku ta ku ta wak no. Dus tur dia gana ki ta wòrdu evaluá. Hopi biaha nos ta lubidá ku nos tin otro teamnan tambe ku ta bin wak hungadónan pa posible kambionan. I mi ta kere sa ki ta algu ku a pasa e aña aki den un di e gainan ku nos ta tin kinanan. Normalmente no ta Komun no, no ta normal ku un gai di San Domingo ta wòrdu kambiá pa un gai di Grandes Ligas. Dus e no ta, e no ta, e no ta, e no ta, e no ta normal. E por pasa, mi ta kere aña kila pasa, dor ku e gai aki ta un gai ku tabata su di dos aña. Aña pasá e no ta tin un bon aña, pero e aña aki e gai ke a bini full kambiá. El a ègt slow e game down, el a ègt focus. Anto tabatin dos tres scout kasi tur dia ta ta wak e guy ki hunga anto mi ta kere na a base di su numbernan y a base di su performance y con e ta bay cu e wega esey a lead cu nan por a nan por a haci cambio ey. Tremendo. Televidente ta glasoy pa time out cortico asina ki los bek los demas cu Jean Kenseo ayanan na Republica Dominicana. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos huntu ku señor Eugène Kingzeel. Eugène, wow, brother, kiko Repúblika Dominikana òf e mundo di taxis na Repúblika Dominikana a mira den bo ku bo haya un promoshon pasobra ku, wow, bo mester e beisbòl moderno ku nan ta profeshonal ta sifra ta konta i den e kaso ku nan resultadonan ta konta. Kiko nan a mira den bo eksaktamente? Si no, den e kaso, den e kaso kiko nan a mira mi ta kere ta e parti di. No solamente ku nos nos ta papia diferente idioma, caminda ku esei ta yuda hopi hopi mes, spesialmente na Santo Domingo, ora e hefenan bin òf ora e koordinadornan grandinan bin ku nan no ta papia idioma. Mi ta kere esei ta un di e faktornan. I tambe e trabou ku mi a hasi, no? Mi ta kere e parti sinseridat di lokual ku mi ta mira, mi ta mi ta pone riba papel, no? Anto esei mi ta subi den sistema pa ful e team òf ful e organisashon wak kiko nos ta bezig kuné, kiko nos tin i kiko por ta e piesesnan pa futuro. Dus mi ta kere e parti di focus riba e trabou ku bo tin tur dia ta importante i traha a base di lokual ku bo tin pa ora nan puntra òf ora nan wak bo tin tur e material of tur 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 e e herramientanan korekto ku nan mester pa manera mi a bisa posible kambio of posible promoshon ke men e parti ei ta hopi importante e parti di vèlt ta hopi importante mi ta kere esei ta e e parti ku nan wak ku lokual ku mi a hasi e aña aki na fin fin di temporada especialmente ku gainan ku ta mará pa hopi hopi sèn bo ke pa nan drenta ku un idea. Lo ke pa nan drenta ku un plan, ku un rutina pa ora nan drenta e no ta nada nobo pa nan. I e gainan aki ta gainan ku bo ke pa nan sobresalí, bo ke pa e gainan ki kana mas lihé pasobra nan a nan invest hopi plaka den nan. Tremendo. Bo sa otro punto ta bini awor aki den mi kabes. Bo tarea nobo ta un challenge. No lubida ta ta diferencia traha tur dia cu un cu un pelotero, awor cu bo tin cu bay biaha y escoge lo corecto pa bay den bo organisacion. No, corecto, corecto. Mi ta kere ta e ta un challenge, e ta un challenge hopi hopi grandi. Atrobe tin hopi hopi pelotero, tin hopi gainan cu cu kier oportunidad, pero e ta e ta un trabou no facil. Ya, bo no por djis fall in love cu Ku un guy ku bo ta kere ku pasobra el a no bo tin ku wak bo tin ku scout bo tin ku wak kiko e tin kiko e no tin kiko men bo tin ku wak su su potencial i bo tin ku wak kiko e e por bira den den futuro ke men e ora ei e pa e parti e parti e parti develop ta ta hopi importante i pa ora e guy drenta pa ora e e hitting coachnan of e e infield coachnan haya e guy ki den den organisashon pa nan por nan por nan trabou por ta un tiki mas fácil. Dus e parti ei ta mi ta kere ta hopi importante i e parti analítica tambe ta hopi importante a base di lokual ku e guynan ki ta hasi. Vooral den e parti bateo, e parti di woba, ex woba ta kosnan ku ya lo mi bai lo mi bai tin mester un tiki mas tempu pa mi pa mi por splika. E parti di exit velo E parti di ángulo, e parti di na unda e na dal e bala, e parti di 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 koremento, e parti di chase, chase pafó di zona, parti di chase den zona, e parti di kontakto. Ke men tin hopi hopi parti kosnan ku mi ta kere ku e beisbòl a kambia ku nan ta wak. No no ta a base di averahe, pero ta a base di kon duro bo ta dal e bala, na unda bo ta dal e. i kon hopi bo ta chase, kon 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 hopi bo ta chase um, den zona i bo ta hasi kontakto den zona. Ke men wow. tin tin partinan ku um, ja, tin ku bai splika un tiki mas amplio i ta kosnan ku nos ta tuma nan uh, hopi na serio pa nos evaluá e gai kiko e gai por hasi den liganan mas alto. Pasobra si e gai ta gai ku tin so, hopi soft contact, e ta bira difícil pa ora e bai subi di liga, ora e haya mihó picheo, mihó, mas velosidat, e balnan ku e ta dal soft no ta bai pas. E gainan ku ta dal e bala mihó, riba 95 mia pariba, e gainan ta e gainan ku ta bai haya chèns pasobra una bes velosidat subi, e gainan por dal e bala mas duru, krea un ángulo mas mihó pa e bala bai den gèp òf pa bati mas home run. Dus tin yen pida pida kos ku ta hopi importante. Hermano, komo último, Mi ta na bo oportunidad di desea bo hendenan feliz aña, feliz fin di aña. No, sigur Claire, un bia mas hopi hopi danki na sigur na bo televidentenan di Time Out. Mi ta desea tur tur hende na Aruba y tur hende cu ta bezig ta wak Time Out un bon Pasco, feliz aña y Dios bendiciona bosonan y bay poco poco, sigur sigur. Wow. Televidente, ke honor. Bo sa skucha Eugène. Eugène ta follow Time Out regularmente. Sa kon e manera ki tabata ta, kon el a krese. I mira kon e ta papiando awor akinan. Riba un otro nivel e ta komunikando ku nos den mundu di beisbòl, ku ta demostrá ta pa pakiko nan a kohel e hinkela den un situashon mas haltu, mas largu, mas grandi, pasobra ku nan a mira su kapasidat i su kalidat ku e tin tambe den mundu di beisbòl. Ejan, pabien, danki, felis fin di aña pa bo ruman, kuida bo kurpa, Aruba mester di bo. Thank you.